Tonse tikudziwa kuopsa kwa njuchi, ndipo njuchi ikakugagada thupi lonse limadziwa zoti odziwa kuluma waluma. Kodi mukudziwa kuti mkulu uyuyu amaweta njuchi ndipo njuchi zimamutsata, kumumata komanso osamuluma ndipo amazilamulira njuchizo? Zitheka bwanji zimenezi? Zinayamba bwanji kuti mkuluyu alamulire njuchi? Kodi ndi wokhwima kapena ndi mphaso chabe? Nanga moyo wake amakhala motani? Khalani pompo pamene Dean Studios yabwera ndi zambiri. Zinayamba ali okulirapo msinkhu, kukhala pafupi ndi njuchi nkumaziphunzira. Zikamata mu mtengo iye amadzitsata nkumakaziphunzira, kenako anayamba ulimi wa njuchi. Amatchera ming'oma koma anthu anayamba kudabwa akamapita kofula uchi amapita osavala chozitetezera ngati mmene ena onse achitira koma osalumidwa ndi njuchi olo imodzi. Izizi zimachitika kwa nthawi ndipo mpaka ming'oma yake amatha kuyika around pa nyumba pake ndipo kenako amapita kulikonse komwe kuli njuchi ndikukazipempha kuti zikakhala kwawo komwe ayika ming'oma ija. Ndikudziwatu kuti izi ndi zododomesa. Dzina lake ndi Charles ndipo iye ati amamva chilankhulo cha njuchi ndipo ndi chifukwa chake sizimamuluma. Charles ati amapita komwe kuli njuchi ndipo amakakambirana ndi queen wa njuchi zonsezo ndi kumupempha queen kuti asamuke ndi azinzake azikakhala kwawo azikamupangira uchi ndipo zimathekadi. Zimawulukira kudzanja lake ndi kumulondola kwawo. Charles ati amatha kudziwa ngati chaka chimenecho kutabwere chilala kamba ka mmene makhalidwe a njuchizo zimachitira. Iyeyutu ati sangakhale moyo opanda njuchi kamba koti njuchi zimamuchitira zambiri monga kumulondera nyumba yake, kumpangira ndalama kudzera mu uchi zomwe amalipirira ana ake sukulu ndipo iye amasamala njuchi poti njuchi zimasamala iye. Charles ati anthu amaopa njuchi kamba koti anthufe ndi oyipa, timaononga chilengedwe ngati kudula mitengo yomwe nyama zochuluka zimadalira ngati njuchi. Anthu amadabwa nazo za mtundu kamba koti nzachilendo kwambiri. Pomwe Charles akukula ati ali ndi malingaliro ophunzitsa ana ake kasamalidwe ka njuchi. Anthu ozungulira derali ati amadalira uchi omwe Charles amafula. Charles ati uwu ndi mdaliso omwe anaulandira kuchokera kwa Mulungu. Ndipo makolo ake asanamwalire anamuuza Charles kuti uchi ndi wabwino ndipo ndi kwabwino kwambiri kuti azisamalira njuchi pozidyesa ndi kuzipasa malo abwino okhala. Mukakhalatu pafupi ndi Charles ndiye kuti njuchi singakulumeni chifukwa Charles amakhala walamulira njuchizo kusunga bata pa inu. Just imagine. Moyo wake wa tsiku ndi tsiku amadalira bizinesi ya uchi. Anzanga mukuonera, munthu akamapanga claim kuti wapatsidwa mdaliso wozizwa chonchi ndi Mulungu palibe choletsa kamba kuti Mulungu akati apereke mdaliso amapereka kwa yemwe iye wamfuna ndi kulandanso mdaliso kwa iye yemwe wamfuna. Share Charles story.